Prezidente Repúblika José Ramos Horta promulga ona dekretu-lei kona-ba subsídiu osan dolar amerikanu 200 ne'ebé governu atribui ba família sira. Prezidente Repúblika José Ramos Horta fó sai asuntu ne'e ba jornalista sira iha salaun Institutu Bambu Tibar, kuarta-feira semana ne'e, hafoin hala'o vizita ba Institutu Bambu. Ha'u kontente ke governu rona sosiedade sivíl, rona hotu-hotu, rona ha'u rasik, para fó de'it ba ema ne'ebé, família ne'ebé iha duni difikuldade. Menus de 500. Ha'u hanoin promulga tiha ona duni. Loron ruma liu ba tiha ona ya. Tan ne'e ha'u konkorda, portantu, família ne'ebé kiak, menus de 500 dólares, ita tenke buka ajuda. Tanba folin ne'e, produtus ne'e, importasaun sa'e hotu, mina sa'e, portantu, sira ne'ebé manán menus 500 dólares, bele simu apoiu ruma, konkorda. Xefe Estadu mós orgullu ho desizaun governu nian ne'ebé ajuda ona povu liuhusi subsídiu osan dolar amerikanu 200 hodi ajuda populasaun utiliza ba nesesidade moris loroloron. Reportajen Selfiana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.